Ơ ơi yă, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi sa, tŏ tui hrơi Khua tal 25 thŭn đăo C. Hră hiăp hrơi anai, Luka, črăn 8, glông 16 truh pơ 18. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ƀu hmâo hlơi ôh tuč apui kơđen hăng mă kơƀai klŭp hĭ ƀôdah pioh kơkup sưng. Samơ̆ pioh ƀơi gong apui, kiăng kơ ƀing pô mŭt dưi ƀuh bơngač. Kơyuadah ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt hơgŏm hăng ƀu jing rơđah, ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt pơdŏp hăng arăng ƀu thâo hăng ƀu jing pơƀuh ƀơi anăp. Kơđiăng bĕ hiư̆m ƀing gih hmư̆, kơyuadah hlơi hmâo arăng amra brơi hloh dơ̆ng. Bơngah pô ƀu hmâo, anŏ ñu pơmĭn ñu hmâo, arăng amra mă hĭ mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt amăng hră hiăp hrơi anai ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta. Ơi Luka ñu ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta, kiăng ƀing ta ƀuh hăng tơlơi hiăp Khua Yang Adai ñu pơhmutu hăng tơlơi apui kơđen. Apui kơđen jing bơngač kơ amăng jơlan nao, amăng jơlan rơbat. Anŭn yơh tui ană mơnuih ƀing ta ñu pơhmutu, tui anŭn jing ƀing ta hmư̆ hăng djă pioh. Anŭn yơh ñu pơrơđah brơi kơ ƀing ta, jing Yêsu Khua yơh jing apui kơđen hăng črang brơi kơ amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng ta ƀu hmâo dưi pơdŏp ôh, kiăng ƀuh bơngač hăng rơđah, kiăng kơ ta hmư̆ hră hiăp Khua Yang Adai. Tui hăng hră hiăp mă ơi Luka anai jing hiăp mơ̆ng Yêsu Khua pô. Jing ñu rơđah biă mă amăng tơlơi hiăp anŭn kiăng ƀing ta thâo ngă tui, ƀuh rơđah tơm tơlơi hiăp anai đah mơ̆ ta thâo ngă gơ̆ng, ta pơhmư̆ brơi tơlơi klă bruă hiam kơ adơi amai adơi ayŏng. Đah mơ̆ thâo tui tơlơi jơlan bơngač hiam rơđah, đah mơ̆ ta biă mă ñu ta thâo ngă tui, ta pơhmư̆ brơi kơ adơi amai adơi ayŏng. Ƀu djơ̆ ta pơdŏp lui ôh. Biă mă ñu amăng bruă anet, biă hloh, biă hloh kiăng thâo ƀing adơi amai adơi ayŏng ta thâo. Lơ̆m ta nao pơ sang pă thơ, ta nao mŭt amăng sang arăng kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kơ sang anŏ arăng, ta mŭt, lơ̆m ta mŭt ta kiăng čah kyâo pơkăl. Čah kyâo pơkăl anŭn bruă anet biă yơh, samơ̆ sĭt amăng Khua Yang Adai anŭn yơh pơrơđah amăng tơlơi pran đaŏ gưt ta kơ Ama Adai. Kiăng ta thâo ƀuh hăng tơlơi bơngač, bơngač amăng tơlơi hiam. Hăng ta ngă tui hăng adơi amai adơi ayŏng ta, ta pơhmư̆ brơi tơlơi klă bruă hiam. Laih anŭn ta thâo gum djru, ta khăp, khăp kơ adơi amai adơi ayŏng, neh met wa, hăng abih bang amăng ană mơnuih ƀing ta. Kiăng ta thâo ngă tui amăng tui anŭn yơh amăng tơlơi bơngač Ama Adai ñu pơtăn brơi kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh ta pơdŏp lui, sĭt ta hmâo. Ta pơmĭn ta hmâo lu, samơ̆ ăt dŏ Ama Adai mă glaĭ mơ̆n. Tơdah lĕ ta hmư̆ laih hră hiăp Adai, ta ƀu ngă tui ôh, ta ƀu ƀuh pơrơđah brơi ôh kơ adơi amai adơi ayŏng ta thâo. Jing či lĕ tơlơi anŭn ta pơhơgŏm hĭ, hăng ta klŭp hĭ, kar hăng ta apui kơđen čuh, ta klŭp hăng kơƀai, laih anŭn dơ̆ng ta dưm kơkup sưng. Kar anŭn mơ̆n Ama Adai ñu ƀu brơi ta kiăng kơ ta pơdŏp hĭ tơlơi bơngač anŭn. Đah mơ̆ ta thâo pơƀuh pơrơđah brơi adơi amai adơi ayŏng ta, tơm bruă anŭn ta bơni pơư mơang kơ Khua Yang Adai mơ̆n. Kâo bơni kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng ta.